Bebas kamoe. Kadang tawoe rumoh ureueng chik tanyoe han jeuet. Taduek ngon-ngon tanyoe sigoe-goe lam sibuleuen sigoe han jeuet. Kalau sabe-sabe oke lah, kalau sibuleuen sigoe han jeuet. Tajak keu mawe kadang sibuleuen sigoe han jeuet. Padahai awai tateupeue keu kawe daripada keu jih. Awai takeu mawe daripada meukawen ngon jih. Sekali-kali berilah izin. Kami takut kepada kalian sebenarnya. Rata-rata tanyoe lakoe takut keu inong. 95% laki-laki itu sebenarnya kon takut seubeutôi jih, nyang keu baper bawa perasaan. Takut keu inong. Banyak kami suami berbohong di luar sana demi membahagiakan kalian. Teungoh duek kamoe bak warong ngon-ngon. Poh 11 gohlom kamoe woe. Trok WA dari inong tanyoe. Teng, teng, teng. Ikut, ikut. Tabaca. Pat jinoe. Meuteun apa tanyoe? Gadôh mangat rasa kupi. Nyoe bak warong teungoh lôn duek ngon-ngon siat seubab ngon singoh beungoh keu meuwoe Banda Aceh. Ijih inoe tinggai di warong inoe, keumandan lôn duek inoe siat ngon jeuet kupeungon ka trép hana meurumpok. Takirém. Takalon tarang nyang kupi, takalon cit nyan, takalon meungetik, meungetik, teungoh meungetik. Preh. Preng itamong. Tup tabuka. Hana tingak, wow. Nyoe meunyoe nyoe lagèe nyoe asoe WA, bang. Yakin keu, bang? Yakin, bang? Tapeungeut ngon tanyoe, bang. Ibang di oh hana bisa trép bandum kah. Kon peulaén bang aneuk di rumoh kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Ya kan? Berbohong kami di luar sana untuk kalian bisa bahagia. Itu. Maka janganlah terlalu keras kalian kepada kami suami. Slow dong. Mana sekarang, Bang? Ya kan? Di warung nih, Dek. Lagi duduk sama teman, besok dia udah balik ke Banda Aceh. Oke lah, Bang. Temanlah dia sampai pagi, Bang. Sampai besok nggak Bang pulang, nggak apa-apa juga, Bang. Ha, geuh nyan. Nyan seunang that até kamoe, ah. Na tuho kamoe mé, kamoe peudeuh bangon lagak kalon lé, oh, seunang até nong lagak kalon, lagak nong lagak kalon. Meunyoe kumeungon ngon kah lagak kalon. Trok beungoh jih hana woe keunoe. Inong kah lagak nyan. Bangga kami suami. Terkadang berapa banyak kami putus dengan teman-teman kami, putus kontak demi kamoe peutimang awak nyoe. Jangan terlalu keras juga. Ndak indah. Saling pengertian. Geuh nyan jih. Ilôn Teungku, kalau seandai jih meurumpok ngon lakoe lôn, meurumpok ngon di Teungku, hana lôn dam watèe jih, watèe lôn meurumpok ngon lôn Teungku, ka idam. Nyoe deungoe ilèe. Kalau kami bertemu dengan teman kami, nggak kewajiban kalian tam kami. Tapi kalau kalian keluar rumah, itu kewajiban kami tanyakan, "Ke mana kau, Dek?" Tanya jih wajéb, nyoe hana teuh desya kamoe. Nyan kewajiban kamoe. Maka, di akhirat nanti kebanyakan laki-laki duduk di neraka Allah itu bukan karena tak sholat. Bukan karena hana seumayang, hana puasa. Tapi peucit, kebanyakan laki-laki yang duduk di neraka nantinya, ibu bapak, seorang suami yang tak merasa cemburu kepada istri ketika istri dan anak mereka bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inong teubiet malam, lakoe slow dong. Inong hana seumayang, didiamin aja oleh suami. Ini yang jadi masalah. Sebab nyan kamoe diadili singoh oleh Allah Ta'ala. Bila kami masuk ke surga Allah, kalian nanti masuk ke neraka, kami akan ikut kalian nanti bila kami tak menunaikan kewajiban kami terhadap kalian. Tapi kalau awak nyoe tamong lam syuruga, kamoe tamong lam nuraka, awak nyoe hana ikot kamoe, tinggai peugah bye-bye. Selamat tinggal, Bang. Ha, gét-gét keu bang inan, Bang. Hana kaitan ngon awak nyoe. Lakoe tamong nuraka. Inong tamong syuruga. Teunang tanyoe até icing. Hup icing. Pulan bin Pulen dari i Meulé ék keunoe. Tanyoe cit ka susah tanyoe. Cit ka na teupeue. SIM hana. Pajak maté. That cit ka jameun kon hana aju. Di donya seumayang tan meujudi, oh tanyoe meuinong, oh tanyoe meusabu-sabu, puasa meusiuroe, tanyoe mayang geuhui, mang kon gét buet. Pulan bin pulen dari Imeulé jak keunoe. Awak nyang turi-turi geutanyoe cit ka ikeun-keun. Ah, kara, kara. Nyan, nyan, nyan. Aju, aju, aju. Ka meunurot kaki banyak. Yakin lôn, yakin lôn hana seulamat. Cit oh hana seulamat. Bék gob meutanyoe yakin hana seulamat tanyoe. Teupeue tanyoe, ya Allah, Tuhanku hana seulamat, ya Allah, hana seulamat. Hana seulamat, ya Allah. Dari Imeulé, bang, ah. Oh, ka jeuet tacéng nyoe. Jeuet malaikat mata lôn sampai acing dia. Dia ka jatah. Tapi apalah cing-cing lah. Cing. Lagèe nyan icing lé malaikat, geucing lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Mak, bang, anco dak buet bang di Imeulé nyan?" Anco. Kita nyan salah meutuku dia jaweueb biuk malaikat. Mayang na? Gogo na malaikat, gogo na. Uroe raya pih na kujak teubiet malaikat. Puasa? Lôn mina laôt tinggai payah puasa grah tu. Laôt jalan malaikat, karat tu malaikat. Meusiuroe hana, bang. Keu hana meusiuroe bagi masuk hana bagi. Na puasa sikan uroe nyan, ikut kali. Buka aja. Ih. Cu cit bang, ayo. Lôn Sabang tinggai malaikat. Emilia Sabang. Meujudi? Meujudi, ureueng nyan bang, ilôn kon galak lôn malaikat lôn. Awak pakat-pakat lôn, awak main chip. Ujoe-ujoe teugok, ilôn HP Android dah hana carông lagi peurunoe di awak, oh. Teugok-teugok, teugok-teugok, nyan chip hana bisa meu'en lé, nampak bongkar, kumeu'en slot mah. Ina siap habéh mangat cit ka sigoe-goe meunang, sigoe-goe talu, sigoe meunang, sigoe-goe talu. Pi le talu ngon meunang, pi kukarak cit aju lé pakon macam lagèe nyan. Jadi bang, peue jadi malaikat nyan ka habéh ku mengaku ah. Awak laén nyan mengaku dah. Lé tu. Ata gob na bancok bang, pantang meulikot ngon gob. Mangat ata gob. Mulai. Kadang-kadang malaikat geuh nyoe lôn putôh, lôn peureulèe grek, hana grek, kuak rawu nyoe bak saboh ha. Na grek gob likot moh, kupeuplueng nyoe saboh ilèe, kucèk laén. Bang keudeh bang. Keudeh, keudeh. Ma pajan cit, nyoe kon jinoe, keudeh ju. Lam nuraka. Ilikot nyan, inong tanyoe. Pulan binti pulen dari Imeulé, keunoe. Tanyoe ibu bapak ahli majelis taklim kakak. Seumayang han tatinggai. Keu lakoe tataat walaupun jih hana seumayang. Hai kan? Duduk kita di atas dacing itu. Ha, timang. Ka siap ka dah malaikat? Jeureunih dah ié muka ka? Ka saman biuk malaikat. Alhamdulillah. Gèt. Meunan cing lé malaikat, srot ditron blah neuen bacut. Alhamdulillah. Kheun lé malaikat watèe nyan, "Alhamdulillah walillahil hamd." Makcik, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Tamong, tamong, tamong. Tamong dalam syurga, Ibu. Teutanyoe tamong lam syurga, na tapeuduli lakoe dalam nuraka? Ha? Han tatanyong bak malaikat, lakoe lôn bak malaikat. Ha? Meulimong han tatanyong. Meuteuingat han. Ada ihôi lé lakoe tanyoe umpama jih, "Mai nyoe lôn." Oi, na. Kan nyan ada ya? Lôn keudeh bau. Lôn nyoe kiban nyoe. Kiban-kiban nyang gèt ju inan. Oh, Teungku, inong lôn hai tem lagèe nyan, Teungku, inong lôn sayang keu lôn, Teungku. Kamoe ka lheueh janji di dunia dan di akhirat, Teungku, sayang sabe sayang. Bang, sayang hai donya, Bang. Di akhirat hana sayang. Di akhirat soe keumeusayang-sayang, apui nuraka lawan, soe keumeusayang. Keumeuwak puana lah nyan. Hana sayang. Putôh gaséh sayang lakoe keu inong, putôh gaséh sayang inong keu lakoe, putus kasih sayang anak kepada orang tua, orang tua kepada anak, hilang. Bèk di akhirat, kakak ibu lôn tuan ban bandum, gaséh sayang inong bak lakoe, di donya nyoe bisa putôh gaséh sayang inong bak lakoe. Meunyoe lakoe hana péng, bèk ilèe ngon apui, Bu. Hana péng. Betapa banyak istri meninggalkan suaminya yang kere. Tinggai nyoe. Teungoh malai bungkôh dah brat keu maté nyoe na. Ya kan? Putôh kasih sayang. Makanya adik-adik nyang muda-muda deh, kerja kalian. Watèe meukawen singoh mangat awak nyoe. Bèk lé main slot. Ya, bieu-bieu keunan, bieu-bieu keunan. Tak menjanjikan kebahagiaan bagi kalian itu. Beu le péng. Beuna péng, keureuja beuteutap. Cleaning service tu nggak masalah, pokok keureuja. Kon piléh-piléh boh bak jalan tu, hana masalah. Kalau kena cok dago, kena cok boh, kau dago. Lôn hana peureulèe péng, Teungku, sabab kamoe ka lheueh janji seutia seuhidup seumati, Teungku. Lôn keuneuk kawen, kamoe ka lheueh janji, lôn peugah bak jih lôn hana péng, hana masalah, ikheun tanyoe cinta seuhidup seumati. Hei, dek, deungoe beugét. Deungoe nyoe. Cinta-cinta hana, kan? Hana cinta. Bohong itu semua. Bullshit. Hana, ya. Tak kalian temukan cinta yang sejati selain daripada cinta dan kasih sayang orang tua terhadap kalian sendiri. Nyan nyang na nyang sejati, laén hana. Lôn peugah apa maknanya lôn sama-sama sayang bang, lôn hana peureulèe keu péng bang, nyang peureulèe lôn keu bang, bang baneng. Ndak ada itu, mana ada, ndak ada itu. Yakinlah kalian. Meunyoe hana péng, meunyoe ka deuk trok 3 minggu, peue cinta, cinta peue, cinta peue? Cari uang kalian. Tapak péng. Jak bak beuet jangan tatem lé. Kawai malem nyang keu tuku. Kalau kalian yang masih ngaji, nyoe adik-adik lôn tuan yang kalian masih di dayah, masih di pesantren, cari ilmu terus, ngaji, ngaji terus. Ayo, bèk pikir-pikir keu inong. Singoh kon meunyoe ka malem, meunyoe kon awak nyoe pikir keu inong, inong pikir keu awak nyoe. Ngon-ngon mak inong ai pikir, "Eh, item na tungku ngon aneuk lôn peuhana, eh, item peuhana, eh, item peuhana." Hai kan? Akhirnya ini, kadang nyang mantong-mantong beuet-beuet ju. Bèk kadang-kadang ngon WA jinoe. Mapai, mapai ju, mapai, mapai ju, beuet, beuet ju, mapai, mapai ju, beuet, beuet ju, mapai, mapai ju, beuet ju. Ngon meukawen ju, tanyoe nan, nan ju, ju, nan, nan ju. Hai, lôn ilèe boh, karat ju ilèe, lôn ju inong tong ilèe, peugah nyan. Umu-umu 37 meukawen. Man awak nyoe. Ha, malem. Nyang han tem jak beuet kiban gu, japeng, bantu dayah singoh juga kaya. Jak beuet pih han. Tina dayah lagèe bantu pih han tajok. Maka hancô dak buet tanyoe. Kalau han jeuet tanyoe kurong beuet, bantu ureueng beuet dong. Ngaji, mudah. Oh, Teungku, uang itu bukan segala-galanya, Teungku. Beutôi lagèe awak nyoe. Keu lôn teupakat cit uang nyan bukan segala-galanya. Tapi perlu digarisbawahi, segala-galanya kehidupan di dunia pakai uang. Dari hal yang paling besar sampai kepada hal yang paling kecil pakai uang. Jak seumayang bak masjid, pakai péng. Ngon bloe bajèe, ngon bloe ija. Ujoe jak seumayang bak seumeujid, bajèe han, liweue han. Bulat geuradong ikot imum na. Allahu Akbar, dia likot. Teungku imum hai depu tanyoe nyan. Rukuk, Teungku imum rukuk, tajak sujud. Deuh-deuh tu ma lôn kalon na. Watèe saleuem Teungku Imum, nyan ju phon ikalon, hana jadeh saleuem keudua. Saleuem keu phon ma keu kajak keunoe. Maknanya, ya? Meunyoe hana bajèe dak seumayang, seulamat. Gohlom trok saboh rakaat, kicik telepon ju keudua pemuda. Pat jinoe. Rumoh bak keuchik, ka pakat ngon peuet droe, ka mita lo sigoe. Butuh kita uang. Menikah butuh uang. Nyang gohlom-gohlom meukawen, meuh 4 juta leubeh nyoe. Kalau hana awak nyoe peusapat jinoe maté plat awak nyoe, yakin kok. Peuet dua. Untuk baroe peuet dua. Mai Sabang hom kadang beda meuh. Peuet dua. Peuet dua kali 20. 90 juta beuna péng keu jeulamé dah. Gohlom geupeunuwoe. Mahang teuingat tanyoe. Teukeunok meukawen 20 manyam, nuwoe lom. Teumeuteun apah tanyoe. Ya, harusnya si seusak leupah hai. Kalon tanyoe hana péng. Ya, hana péng. Mah han seusak leupah. Hana peukawén ka tuha. Aneuk peukawén hana péng. Keuluwarga inong 20 manyam. Nyoe ék 20 manyam, ék, meunyoe hana ka geubèk. Geutanyoe meunyoe hana ngon nyan pih hana ék tanyoe. Makanya pesan apa, adik-adik? Yang kalian suka main slot, udah boleh berhenti. Judi kalah buat membuat kita penasaran, menang membuat kita menjadi ketagihan. Hana ureueng nyang kaya ngon judi deh. Han bangga tanyoe, han seunang tanyoe lam keuluwarga meunyoe galak main judi. Betapa banyak keluarga hancur disebabkan oleh judi. Betapa banyak anak-anak terlantar disebabkan oleh orang tuanya suka berjudi. Kayaknya abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka jeuet piôh, terutama adik nyang muda-muda gohlom meukawen. Jaga awak nyoe, jaga droe awak nyoe. Meunyoe jak bak jalan meu-mé Honda, bèk 44 Honda. Awak nyoe gohlom meukawen. 44 Honda hana peugalak dah tanyoe, peugah lé gob lagèe nyoe, hana peugalak dah tanyoe, ha. Mantap kah, mantap kah, mantap. Ah, jungkat laju dah nyoe, ha. Saboh ban Honda. Teukeudi rubah patah gigoe, soe nyang tanggong? Kon tanyoe cit, ha. Nyoe adik-adik nyang gohlom meukawen, nyang muda-muda, adik kalian yang laki-laki, kalau tak punya gigi, siapa mau sama kalian? Nyoe adik-adik nyang inong-inong hana gigoe, jak lamar awak nyoe, tem awak nyoe. Hana keu peuadok tanyoe. Watèe ikem kong gleh seupôt deuh. Lagèe tamong lam gua Hira ai. Jangan. Nyoe kaya baik-baik, jak Honda biasa-biasa tu. Insya Allah dengan demikian aman kita. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kan? Jadi ibu bapak, itulah kelebihan daripada kita umat Nabi Muhammad, diberikan oleh Allah miet amalan, kemudian banyak labanya, banyak fadilahnya. Mewakafkan Al-Quran. Ya kan? Seiring Al-Quran masih dibaca dengan wakaf kita itu, pahalanya mengalir selalu kepada kita. Tawakaf tanoh untuk pesantren, tawakaf tanoh untuk dayah, tawakaf seumén untuk masjid. Selama seumén masih dipakai, selama itu pula pahala akan selalu sampai kepada kita. Dan nyoe ibu-ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, kita laki-laki sebagai suami seorang pemimpin, ingat abang lôn tuan bandum, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh keucamatan nyang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watée nyan keuchik akan geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyoe keu nyoe. Makajih nyoe bak keuchik, yue awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat, ajak. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan, nyan dong. Supaya glah jadi pengenalan Allah singoh. Geuhnyan ji. Keuchik? Padum thon nyoe keuchik? Lapan. Trép dak kah? Dua boh periode, malaikat. Mangat tak awak ngon lôn, malaikat? Periode. Berapa orang? Ramé, malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat, malaikat. Kon Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya, malaikat, saya keuchik. Meurumpok awaknyan teungoh main slot na katam? Hana, malaikat, lôn kadang teugok-gok na cit inan. Umpama. Nyoe hana, alhamdulillah. Awaknyan duduk bak panté bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Ndak, malaikat. Urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu kan urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureuëng duek bak panté. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Nah, aneuk-aneuk tanyoe nyang duek binéh-binéh panté, umpama jih enteuk kon itam lé bak keuchik, atau itam lé ketua pemuda, bék inan, bék inan, bék inan. Bèk na. Trok mak agak garang di u. Ka tam lôn, ka tam lôn. Galak-galak ai. Nyoe meudesya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah, ngon dia, kah, ngon dia, aneuk lôn lam neraka. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Ada nyoe waju, hana peue, hana peue panyang lé ya. Keubek tam lôn. Hana payah tam. Tanyoe woe ju. Teungoh beungoh iduek lam tam lom, trok lam meuseujid woe lom. Teungoh beungoh iduek lam tam lom, woe lom. Nyoe lagèe nyan dong bèk bantah. Nyoe tabantah karu. Kupeujak tam, hana kutam, kupeujak inoe. Lagèe nyan jih, woe ju tanyoe. Pakat kutu'oh muda, kutu'oh jak woe. Hana peue takarat noh, nyoe ilap noh. Cit basa-basa kurông siôn inoe. Woe tanyoe. Singoh nyan na tam dah, singoh nyan na tam dah. Bèk peuleueh droe. Ah, ai dak tam ya. Mak ai mantong hana ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleueh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam hana tam nyan. Masalah peuleueh keuwajiban tanyoe di pengadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe ibu bapak sulit masuk ke surga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam syeuruga Allah. Kamoe. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang keuwajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watèe mantong udép lam donya. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuman nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Teupaksa preh kamoe. Preh ka pintoe. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang iwoe kak? Hana. Trép oh saleuem bang kak, ha, kong beulaén dah seulama meukawen ngon kak hareuem hana teubiet icok meusalam sigoe. Seulamat kadang ah. Preh tu. Ha, awaknyan preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awaknyoe. Teubiet-teubiet ha, bak bèk. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe ju. Awaknyan teubiet-teubiet han ka keuhan. Nyan urusan awaknyan. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Peue ma laén lah. Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, ha, ka seumayang. Geuh nyan jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng meu'en judi, meunyoe na ureueng meu'en judi sampoe tanyoe, dam jih, wajib dam. Ikah bèk kamen. Mai bang, bang laén. Pokoknya bang bèk kamen. Dam. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat goh dam. Dam. Keupeue jak tam lôn? Di bang tamah meu'en. Ilôn kutam kah mangat lé lôn di akhirat singoh dua boh lé lôn. Setidak singoh lé bak kutam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Meunyek-nyek dak udép kah. Lambông lam laôt deungon lé. Nyan dah jih. Tam jih. Tanyoe hana seumayang, na gob hana seumayang, yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, geuh nyan, aneuk yue seumayang, bah. Dan didik, ajarkan anak kita tentang salat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen buleuen Syawal nyoe. Jadi, mari sama-sama geutanyoe nyoe menyambung tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe. Na nyang mupake sabe-sabe geutanyoe nyang lagèe geupeugah lé Pak Geuchik. Ini kan baru siap kita itu pileg ya. Pemilihan caleg, kemudian pemilihan macam lah gajah guda. Na nyang selisih paham, abang-abang lôn nyang caleg talu bang. Peumeu'ah laju. Péng-péng awak nyoe nyang ka icok lé awak nyoe peuidin ju keu nyan. Hana peupreh lé ipulang, hana ipulang lé, maté hana ipulang. Peumeu'ah ju keu nyan jih. Ngieng jong maté, ya Allah, Tuhanku, péng lôn icok lé awak nyan. Ka lôn peuamphon donya akhirat, ya Allah, hana lôn peudesya awak nyan donya akhirat. Dah hana itôb lôn hangkeuh. Ka lôn peuamphon, ya Allah. Geuh nyan dong jih. Tim-tim sukses nyang hana-hana bagi péng caleg tapeuhabéh droe-droe tanyoe jak lakée meu'ah. Lagée nyan. Kon na tim-tim sukses kan. Jok 20 juta bagi 10. 10 juta, meutam-meutam, meutam-meutam habéh. Keunan nyan, nyang lakée meu'ah, meunyoe na péng pulang balek. Nyoe ibu-ibu, meunyoe na nyang le cok péng roh nyan pulang balek jeuet cit. Leubeh gét. Hana lé teungku ka habéh lakée bak ayah aneuk miet. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Ingat ya, péng 300, péng 200, péng 1 juta nyang tacok nyoe ibu bapak, kita beli beras, kita beli nyoe beli jih, dipajoh lé aneuk nyoe, dipajoh, tapajoh itanyoe, dan nasi itu menjadi darah daging bagi kita, dan ketika itulah tubuh kita beu-o untuk ibadah kepada Allah. Pakon? Karena tumbuh dia daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, kalau na péng pulang balek, nyang hana tok-tok pulang balek. Bak awai lom tapulang, ai lôn nunggu bak awai lom. Bak awai keu bak awai. Ilôn tugaih lôn peugah. Setidak jih di malaikat singoh na peue lôn peutanggong jaweueb, ka jeuet. Na ceuramah di Sabang Teungku Ismail, Ismail? Na malaikat. Di Imeulik? Na malaikat. Na teupeugah yue pulang péng caleg nyan? Na malaikat. Pakon hana pulang? Batat tungang malaikat. Habéh. Selesai lom. Ilôn kan peuglah-glah droe jih. Nyang meu'en glah-glah droe jih dong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Aidil Fitri, halal bihalal, menghalalkan kesalahan saudara kita terhadap diri kita dan tamat tatem jak lakée haleue desya-desya tanyoe bak syedara tanyoe. Peumeu'ah desya lôn bang. Tapi ingat, kalau dosa yang berkaitan dengan harta, wajib peugah. Jak bak caleg. Peuampon desya lôn bang. Péng bang 300 nyoe lôn cok. Tapi hana kutôp bang. Oh, ramé bak jok bang. Kusampôh mandum teupasok ata bang. Hana kupantang bang. Teungoh meukarat dak dia. Bang peumeu'ah desya lôn bang. Alhamdulillah, meunyoe ka lagée nyan ka mengaku ka kupeumeu'ah. Teungoh-teungoh lagée nyan lom. Rencana bang. Hai. Peugah jih. Peumeu'ah desya lôn, Pak. Kaméng bapak nyang saboh umpung, Pak, lôn tukang peusoh, Pak. Kon teukeupak ya, Pak. Mak kah peusoh. Mutatat jaroe. Habéh kacau. Sip han, Pak. Woi, nang kusambung lah baru aboh ti. Kepak peumeu'ah desya lôn, Pak. Jawa peumeu'ah desya lôn, Jawa. Hang kupeumeu'ah. Ka jeuet hana Jawa peumeu'ah. Nyoe ka lôn mengaku. Kaméng Jawa lôn bayeue. 15 boh hana ka tinggai meusaboh. Nyang untông umpung hana lagot ya, Bang. Nyang lagot umpung, umpung, umpung kupeurek lam moto nyan. Padi ka peubloe nyan? 15 juta ya, Bang. Jeuet cit, nyoe karena kah ka mengaku, kah bayeue 14 juta nyoe. 1 juta diskon. Diskon mengaku. Gét ya, Bang. Insya Allah teungoh lôn bayeue ya, Bang. Hana kubayeue sigoe ya, Bang, kubayeue biôk-biôk. Nyoe teutap lôn bayeue. Lôn ngieng tobat bak Allah Taala. Ya, Bang, peuampon desya lôn ya, Bang. Nyoe ateueh na utang lôn. Maté tanyoe, Bang, gohlom sempat tabayeue umpama jih. Maté tanyoe gohlom sempat tabayeue. Allah nanti yang akan membayar kambing ini di akhirat. Nyoe leubeh ureuëng mengaku. Allah sangat sayang kepada orang yang jantan mengakui kesalahannya. Nyoe lôn bayeue ya, Bang. Tapi lagée nyoe ya, Bang, kon. Bék ya, Bang, peugah-peugah bak gob, oh. Bak kon pala ilôn di Imeulik, aneuk lôn inoe, inong lôn inoe, mak tuan lôn inoe, bang lôn inoe, malée lôn, malée syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn mengaku, bék ya, Bang, peugah-peugah bak gob, oh. Teunang ka, hana ya, Bang, peugah tu. Ya, Bang, kawin cit, ya, Bang, cok ata gob. Teunang, Bang, hana ya, Bang, peugah. Man beda kah ngon ya, Bang, kah ka mengaku ya, Bang, hana ya, Bang, mengaku. Nyang dua boh kaméng aku ada ya, Bang, nyang kacau ada. Nyang kena ya, Bang, peumeu'ah, aku ada ya. Ya, Bang, nyang pi meurijak. Hai geudong lé. Ih, han ka jeuet. Nyang ata gob tasampôh laju. Nyoe puasa nyang model-model lagée nyoe. Nyoe pada inti dan dasarnya, Ibu Bapak, tanyoe nyoe tateurimong puasa dengan lidah, namun kita menolak dengan hati kita sendiri. Nyoe Bapak Ibu bandum, nyoe suasana Idul Fitri karena Ramadan baru meninggalkan kita. Nyoe Ibu biôh ulôn sampaikan untuk ileumé tanyoe ukeue singoh, untuk ileumé tanyoe Ramadan ke depan nantinya. Supaya agar kita menjadi golongan yang pertama, yang di mana itu semua yang didoakan, yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala diampuni segala dosa dan kesalahannya. Dan merekalah, awaknyan kheueh nyang meuteumé Aidil Fitri pada hakikatnya, bukan hari raya saja. Nah, ya. Nyoe keuh ileumèe puasa ukeue. Ingat-ingat nyoe. Atau puasa-puasa sunat ukeue nyoe. Dan lima perkara yang dapat menghancurkan pahala puasa yang sering dilakukan oleh orang yang menerima Ramadan dengan lidah namun menolak dengan hatinya. Oke, ya. Banyak baci. Nah, benar-benar sama kayaknya. Dalam bulan Ramadan, setidaknya nyang jak jeuet nyoe lé ureueng raya bèk licin, bèk teuga teumeunak. Inong bèk bagah beungèh keu lakoe, lakoe bèk bagah keu beungèh keu inong. Nyoe abang-abang lôn tuan, perlu kita sadari, bang. Kon tanyoe mantong nyang hèk mita raseuki, inong pun tak kurang lelahnya di rumah menjaga anak-anak kita. Mesti sadari, ya. Bèk nanti tapike hai tanyoe dong, keadaan inong hana tapike. Ban telepon inong rumoh hana ibuet HP, nanti tateumeunak. Hana kabubuet HP, oh, kajak lam nèk tu. Bèk lagèe nyan, kadang inong nyoe teungoh seumeurah, kadang inong nyoe teungoh peuteungeut aneuk. Mesti kita sadari ke sana supaya mudah batin tanyoe menerima kebenaran. Ibu bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bèk bagah beungèh. Sebab apa? Nyang le bagah beungèh lam buleuen Ramadhan nyan biasanya, oh, tanyoe agam. Tanyoe agam, bah. Nyoe ibu-ibu, nyang le bagah beungèh lam buleuen Ramadhan, inong peue agam? Agam. Agam. Nah, tengok. Agam. Sebab inong nyan pada umum jih gèt mandum. Ah, betul, ya. Lagak. Nyoe awak nyoe lagak. Cuba perhati malam nyoe. Nyang deungoe dakwah ramé inong peue ramé agam? Inong. Nyang tem wirid Yasin ramé inong peue agam? Inong. Nyang tem jamaah inong peue agam? Mengaji nyang ramé jak beuet, nyang inong peue nyang agam? Nyang ramé lam nuraka inong peue agam? Kalian baik. Namun kalian paling banyak di neraka nantinya. Kenapa demikian? Nyan perlu kalian sadari. Nyan Nabi peugah lagèe nyan bak malam Mi'raj. Kalian baik di dunia ini. Bak mantong inong, bak wirid-wirid inong, bak jamaah suboh inong, kamoe agam payah. Makanya, tapi kenapa ketika Nabi menengok ke kanan lam nuraka dilèe, kebanyakan daripada penghuni neraka itu adalah perempuan. Kenapa? Apakah mereka tak sholat? Peue awak nyan hana seumayang? Peue awak inong nyan hana puasa? Kon. Mereka puasa, mereka sholat, mereka mau bersedekah. Nyang ramé lam nuraka, ibu bapak, yaitu seorang istri yang tidak berterima kasih kepada suami mereka sendiri. Oh, dah, dah, yo. Nyan, nyang hana terima kasih, terima kasih. Miet hana le di rumah. Nyan, nyan. Nyan lagèe buleuen Ramadhan. Kalau hana péng tanyoe, lakoe tanyoe kureueng biôh, tanyoe bagah beungèh. Kiban han bagah beungèh, Teungku, jih nyoe jih kakak. Nyoe lôn peugah nyoe kon lôn paksa awak nyoe ka. Bibi nyang na. Beulanja nyang geujok keu tanyoe bibi nyang na, teurimong nyang mantong. Pakèk bibi na. Oke, Nyai, jangan kalian paksa, kami juga mencari, sedang berusaha untuk membahagiakan kalian. Saba awak nyoe dang-dang nyan. Dang-dang nyan saba ilèe. Teungku bak teungku peugah, oh, keuh, ma meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah? Awak laén ka ideh peugah? Saba jih. Jadi bapak-bapak lagèe nyan cit. Nyoe abang-abang lôn tuan adik-adik. Nyoe ya. Pakon buleuen Ramadhan kadang-kadang tanyoe tem kabu-kabu lam rumoh tangga. Hana péng. Kon nyan, eh? Nyoe ibu-ibu. Lôn tanyong bak ibu-ibu nyoe. Awak nyoe bak lam mak meugang keuneuk puasa, geujok lakoe, geujok lé lakoe péng 5 juta keu beulanja puasa. Diserahkan kepada kita. Mak, ih, noleh. Peue? Nyoe péng 5 juta untuk beulanja puasa. Lôn keuneuk ibadat, bèk kabu-kabu lôn lam puasa nyoe. 5 juta. Lam puasa lakoe tanyoe teungeut keureuja jih. Na beungèh awak nyoe? 5 juta, 4 juta laju untuk beulanja. Awak nyoe na beungèh meunyoe lakoe teungeut lam puasa? Na deungoe? Na deungoe? Tapi kalau péng hana, teungeut keureuja nyang mangat kon peuleupeue u bak kudôk. Nyang mangat. Maka dengan demikian, abang, beulanja nyoe teupeue-teupeue lé. Kenapa? Ka terjebak lam ruang lingkup péng nyoe, ka terjebak, hana bisa, ha. Cit ka meunan lagi. Kan ya? Oh, Teungku. Uang itu, Teungku, bukan segala-galanya, Teungku. Beutôi. Tapi perlu kita ingat, segala-galanya kehidupan di dunia nyoe pakai uang. Uang. Péng kon segala-gala jih, tapi peue mantong nyang tapeubuet dalam donya nyoe adék, bandum pakai péng. Contoh, contoh kecil, tajak seumayang jamaah bak masjid, pakai péng peue han? Pakai péng, bloe ija, bloe bajée, bloe peci. Ci ujoe jak seumayang bajée tan, liweue tan. Dong, di likot Teungku Imum bulat keunan. Rukuk Teungku Imum, rukuk tanyoe, sujud Teungku Imum, sujud tanyoe. Seulamat nyoe Teungku Ji. Hana habéh saboh rakaat. Ditelepon ju ketua pemuda lagée jih. Pak jinoe? Di rumoh, Pak. Pak pakat ju anggota meupeuet, amé taloe ju sigoe. Kan lagée nyan. Makanya nyoe adik-adik nyang muda-muda, adik, kalian yang belum menikah, nikah péng. Supaya mangat awak nyoe meukawen nyoe. Mita péng, iéleumé beuna, péng beuna. Mita. Cara itu bu mita keudroe. Lôn padum tuoh teuma. Tapi makanya adik-adik nyang muda-muda, ingat deh. Bék awak nyoe peuhabéh watée awak nyoe bak meu'en slot. Bék nyoe peuhabéh keunan. Ugoe awak nyoe singoh. Nyoe meu'en chip jinoe hana lé, hana pat bongkar. Hana kontrol lé. Awak nyoe keuh. Jangan ada juga. Kau ingat péng. Jadi meukawen singoh kan mangat. Ilôn Teungku hana peureulée péng Teungku. Ngon calon lôn Teungku kon ka lheueh kamoe janji Teungku, kamoe seuhidup seumati. Kamoe na cinta Teungku. Watée meukawen singoh, meunyoe ka deuk di buroe peue cinta-cinta. Teugadée. Hanse. Maka oleh karena demikian, cari uang kalian. Beuhemat awak nyoe. Dak jeuet awak nyoe meukawen beuaman awak nyoe. Maka jih ureueng tuha tanyoe dilée, ujoe ka tadi. Ujoe ka ureueng tuha tanyoe dilée. Kalau daerah kamoe Aceh Selatan, ibu bapak ya, pengantin baru yang baru menikah, nyan tiep lheueh uroe raya nyan na jak meuuroe raya bak rumoh syedara. Inoe na? Na. Di peuet gampeng nyan na inoe? Na, cit. Ramé. Kenapa orang tua kita melakukan hal yang demikian? Pakon? Kenapa? Ada dua penyebabnya. Pertama, untuk jak peuturi syedara. Yang kedua, supaya beuseulamat ureueng nyang ban meukawen, sebab ureueng chik tanyoe dilée beuteupeue lé. Ureueng nyang ban meukawen na kon tilanya buet lé. Agak meukarat tanyoe. Mewah tanyoe lheueh meukawen na kon sibuleuen na. Nyan mie tatu. Samsu tapi lheueh nyan Pasopati. Sana lapan. Peue-peue nyang meurasa. Tahayak mandum. Asai ata pih teubiet, nyang bèk angén tu. Angén? Maka jih jak meuuroe raya. Makanya ibu-ibu dan teman bandum, kalau hari raya haji nanti, na aneuk gob jak meuuroe raya, katanya, "Jok, beuleu-leu jok biôh." Meunyoe nyang toe syedara, jok lah agak-agak 50, agak-agak 100. Meunyoe nyang jiôh biôh, jok agak-agak 30. Nyang jiôh biôh teuk, jok agak 20. Nyang that-that jiôh, jok 5.000 tau. Takana. Nyoe adik-adik nyang ban-ban meukawen dek, haji nyoe singoh bèk awak nyoe kubah meusaboh rumoh. Tamong laju. Syedara ngon syedara, hayak laju. Nyang keu modal nyoe, beureukat na. Jak laju jih. Nya ya. Nyoe butuh uang. Makanya ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama yang dapat menghancurkan pahala puasa itu al-kazibu, dusta. Makanya ibu-ibu dan bandum, haba tanyoe nyang pernah tapeugah keu gob nang tanyoe, sulet tanyoe nang tanyoe, kemudian kadang keu aneuk tanyoe nang tanyoe bagah beungéh, anyoe lheueh uroe raya lagèe nyoe, tarik kembali kemarahan kita, tarik kembali, cabut balik. Nyoe keu contoh nang ibu bapak ya. Kadang na aneuk tanyoe nyang meukawen ngon janda, tanyoe hana teutuju. Bèk ngon nyan tameukawen, nyoe kah lagak, kah ganteng, bèk tameukawen ngon janda. Bang kah nyan ngon janda, nyoe akah-akah ngon duda, kah ngon janda, sidang peugah-peugah janda rumoh. Peugah lé aneuk tanyoe, "Lôn mak, meunyoe kon ngon nyan han meukawen. Meunyoe kah meukawen ngon nyan bèk kawoe rumoh." Ternyata anak kita ketika itu mengambil sikap, cok inong beurangkat u Banda Aceh, meukawen di Banda Aceh. Tanyoe dalam keadaan marah. Meunyoe mantong aneuk nyang di Banda Aceh jinoe ibu bapak, maka telepon mereka, telepon dia. Itu telepon you. Putun-putun até. Teurimong peue nyang ka na. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Pat kah jinoe? Di Banda, Mak. Kawoe, kawoe, kawoe. Peue ka jeuet lé woe, Mak, kan? Inong lôn, Mak, kawoe ju. Ka kuwoe ngon jih, tapi bèk lé dai peugah haba keunoe, dong beutôi-beutôi nyoe. Untuk ku hayak mak jih. Nyoe teuma dong beutôi-beutôi. Ayah mak kiban, ayah bah keu urusan mak. Meunyoe ka ipeugah di ayah urusan mak lé mak tanyoe, beurangkat woe tanyoe. Ayah tanyoe talông ngon mak tanyoe. Saban lagèe tanyoe jinoe talông ngon inong tanyoe. Kebanyakan laki-laki itu kalah dengan perempuan. 98 persen. Tanyoe agam yo binoe. Ayo, ni ya. Sidroe-droe agam nyang binge-binge, sidroe-droe nyang agak ilap-ilap baju. Nyang laén mana lagèe tanyoe. Walaupun tanyoe teungku, tanyoe pimpinan dayah, meunyoe ngon inong, tu adé tanyoe. Ujong kalau tanyoe teungku, soe mantong jeuet peugah. Nyoe keunoe bulut, nyoe keunoe kocok, nyoe keunoe, nyoe keunoe, nyoe keunoe. Nyan bak awak nyoe jeuet, bak inong ujong. Nyoe pun, nyoe ka takun, nyoe ka trok, nyoe ka modern, nyoe ka panggang, nyoe ka jih. Inong ideungok dah, aju, aju, aju. Habéh takheun ungkot di muka ni. Anak kau kecil ke inong. Itanyoe meunyoe iduek lé inong, ah. Tanyoe agam, meunyoe teungoh mupake ngon inong, bu hai dah baju. Mupike apa? Berbau perasaan. Kita laki-laki, inong, mupake ngon lakoe, mutamah hai baju. Hana mupike teupeu pi. Jika meunan, maka oleh karena demikian, ibu bapak dan abang bandum, nyoe kakak-kakak, nyoe ingat malam nyoe. Nyoe tampôh tauhid nyoe malam nyoe. Ingat, jangan bangga kalian ketika suami kalian takut kepada kalian. Ingat ya. Nyoe ingat. Na kadang-kadang siteungoh inong bangga jih lakoe nyan takot keu jih. Bangga jih. Pakak ngon, ikah kajak u rumoh khanuri jinoe. Inoe hana bisa kujak, Kak. Sabab lakoe lôn gohlom woe, meunyoe hana lé rumoh idot lôn. Iyo, ka keu lakoe kah? Ka seutôt kah? Bang kah? Cok ibu nyang mumbok kah? Iyo, bang kah, kah? Bangga tanyoe yo lakoe geutanyoe kah. Tapi ingat, nyang boleh lôn peugah malam nyoe, di ketika kita membiarkan suami takut kepada kita, itu bertanda kita ingin tapeuleueh lakoe tanyoe singoh watèe trok di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Terlepas dia nanti di pengadilan Allah. Le. Watèe tanyoe lam nuraka singoh, lakoe tamong syeuruga. Iliput nyan kon di tanyoe cicing. Tanyoe lakoe ka tamong syeuruga ilèe. Lakoe inong. Pulang binti pulen dari gampông, dari Padang Panyang. Padang Panyang, Padang Panyang. Blang Panyang. Blang Tupak. Alah, pokok nyan ju jilai. Keunoe. Kon kata. Timang lé malaikat. Lagèe nyan timang lé malaikat, itron dahwi jak bak tanoh. Dan malaikat umah, hancô dak buet kah? Yo, malaikat. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa? Keunyan cit. Nai woe rumoh puasa, hana buka ngon na. Nyoe. Nyang payeuk-payeuk nyang tamong syeuruga. Artinya malaikat, "Bang, bang, boleh, bang, boleh, bang, boleh, bang. Boleh." Berangkat kita ke sana nanti. Siapa kata orang nyoe, orang apa? Nyang kita mau apa, mau? Urusan tu, dah usah. Kena nyawa Malaysia, bang. Malaysia. Kita tanggung jawab, bang. Oh, kheun lé malaikat watèe nyan. Perlu kamu tahu, harta, istri, anak, jabatan itu amanah Allah. Menyia-nyiakan amanah dosa besar. Orang dosa besar tak layak duduk di surga Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kiban cit, kah inong kah pilih, beri malaikat. Kon han lôn didik inong lôn malaikat. Kon han lôn peubunoe inong lôn malaikat. Bukan saya tak ajarkan dia ilmu agama, tapi puji, lôn kheun bèk itu. Jika lôn peugah sidroe sambông. Hana kuteumé mari. Allah leubeh teupeue keuadaan lôn malaikat seulama meukawen ngon jih. Jra dak lôn. Ikupi lôn keuneuk jép payah lôn paih troh jamé. Poh 8 dari boh kupi, jak utang lakoe siat. Ujeuen, poh 10 iwoe lom. Ka boh kupi lom yo depan le. Ureueng ngon, tajak keunoe ka rumoh lé, na yue boh kupi kah lé, ikot tiga ngon abang yue. Ya, ya. Peugah watèe nyan lé malaikat bak tanyoe, Ibu. Beutôi lé nyan? Cui malaikat, langsam dak ji gampông nyan. Oh, meunyoe lagèe nyan gata keudeh. Dak keudeh. Terbebas kami di akhirat nanti apabila kalian membuat kami takut kepada kalian di dunia ini. Ingat, jangan bangga kalian suami kalian takut kepada kalian. Maka, supaya bèk glah kamoe di akhirat, bagaimana caranya? Caranya adalah Oh, habéh yo ni. Jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Nyoe iwoe ban bandum. Telepon aneuk tanyoe. Kawoe neuk, nyan urusan mak. Ayah kah urusan mak. Ateuk di dalam tawoe di teumpat éh sikai mupakat awaknyan. Ipisah laju lé mak. Nyoe singoh kadang aneuk dari banda iwoe. Kon tubueng ulèe nyoe sikai jalan kan tubueng ya. Tubueng iwoe. Teunak dong. Koi dong, ayo, mana? Teunak. Bèk le tapeue. Nyoe le tapeue, kalau dia bungo. Ya, macam teunak. Makanya kebanyakan kita laki-laki takut kepada, tapi ibu jangan biarkan kami takut kepada kalian agar kalian selamat di akhirat nanti. Bapak-bapak, meunyoe teukeudi na inong tanyoe puyo-puyo tanyoe, na inong tanyoe kadang agak-agak yo tanyoe keuji, bèk mita laén, ngon nyan laju dang-dang kiamat. Dang-dang meninggai. Insya Allah selamat di akhirat. Insya Allah. Dah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Yang pertama, dapat membatalkan pahala puasa kita, al-kadzibu, dusta. Yang kedua, wal ghibatu, ghibah. Mengupat. Duek bak keudè. Ikan bak keudè. Aneuk muda pun apa cuba? Lakoe si jih ka peuet uroe hana iwoe. Pakon hana iwoe? Oh, pakon hana iwoe, imeulo malam nyan lam rumoh itarék lé inong jih haya u luwa, meutabung gitu lakoe i luwa. Teuga ada inong. Meusambong nyoe. Sikata turunan ni lagèe nyan. Akhé jih pun, habéh mandum tapeugah yang akhirnya menjelekkan kepada saudara kita sendiri. Lôn teungku hana abu hinan teungku lôn deungoe mantong. Tapi keu lôn ureueng laén kiban sama. Ketika kita mendengar aib saudara kita dibuka, watèe nyan lam até tanyoe kana. Oh, imeulo. Kata tipe. Makanya oleh karena demikian kakak ibu dan teman bandum. Kalau na ureueng meuupat bak binéh tanyoe, peurangkat tanyoe bèk ina. Macik lakèe idin, boh, macik lakèe idin, boh, macik lakèe idin. Bèk tok geulinyueng inan, ikheun geutanyoe. Oh, nyan jipakat tanyoe nyoe ateueh geulinyueng di dabu nyan. Oh, nyan, nyan, nyan. Yang memang kalah daripada caleg, lagèe mana? Lagèe mana? Belum Allah beri izin, belum Allah izinkan untuk abang-abang lôn tuan duduk di mana yang kalian mau duduk dulu. Ha, ya, belum beri izin lé Allah Taala. Makna jih peue? Allah mantong sayang geutanyoe. Soe teupeue kadang meunyoe geupeumeunang Bang Joni untuk DPD. DPD. DPD, Bang, ya? Ya. DPD. Kadang ngon tanyoe hana meurumpok lé. Sabab tanyoe gampông tanyoe mantong butuh keu beliau. Soe teupeue kadang meunyoe geupeumeunang ureueng nyan untuk ék bak saboh pangkat ngon nyan masa masuk neraka nantinya. Maka orang lain mengilah daya supaya mereka kalah. Nyoe, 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 nyoe. Tanda sayang Tuhan geutanyoe. Oleh karena demikian, meunyoe na gok peuadu-adu tanyoe, Bang, baik Teungku Abbasye, abang-abang lôn tuan nyang laén, kadang na gok nyang hana seunang geutanyoe, diadu tanyoe sabe-sabe tanyoe, ngon tim sukses tanyoe, yang mati-matian dulu membela kita, mudah kalau sekarang. Mudah dah. Untuk dipeubungéh sabe-sabe tanyoe mudah. Tinggai jak tanyoe. Padit teusiram nyan. Padit tujoh péng nyan. 20 juta. Untuk 200 neuk suara. Bak soe tujoh? Bak si nyan. Oh, bak si nyan ka jeuet. Nyan bèk gok laén ayah ibu. Nyan hana ibagi bèk. Inong peuleupeu dah. Nyan kon nyoe pun. 20 juta tu nak dia bagi, apa yang dibagi? 20 juta tajok target suara, meuteumé 200, 200 tajok tidak. Watèe penghitungan suara lidah neuk meuteumé. Masuk beutôi, dapat beutôi, sikubur neuk ho. Kon niet bagi. Kemudian lheueh nyan jak teuma bak tim sukses. Hana kajôh péng awak nyan lé. Habéh kubagi, bang. Kali lôn jak bak bang nyan, awak nyan kali lôn peugah lôn meutumpah-tumpah, lôn hana kujok sapeue, nyang na kubloe bubok saboh tulông. Nyang laén lôn. Habéh kubagi mandum. Man masyarakat tanyoe mengkhianati tanyoe, bagaimana, apalah dayanya. Mungkin lagèe nyan kali lôn peugah, tapi lôn deungoe bang hai peugah, hai peugah, hai hana ka bagi kah. Nyoe mana beungèh di mana? Akhirnya amburadul nanti, mupaki. Tapeuadu, sabe-sabe tapeuadu nyoe ibu bapak, sangat galak nuraka geutanyoe. Kon malaikat, nuraka galak geutanyoe. Kemudian bila kita mengadu domba dalam bulan Ramadan, batal pahala puasa kita. Yang ketiga, yang keempat, yaitu wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Sumpah palsu. Sumpah palsu itu yang mana? Yang bersumpah dengan nama Allah. Kalau meusumpah ngon bahasa tanyoe, nyan hana kira sumpah, bang. Contoh, kalau bahasa tanyoe inoe beucong kèe kon kèe. Kon, eh? Bahasa laén na ngon sumpah inoe? Kalau bahasa kamoe idéh bak sumpah lôn kon lôn. Bak bunoe lôn kon lôn. Bak maté seulamat lôn kon lôn. Meunyoe tanyoe beucong bukon kèe. Kon lôn. Kon lagèe nyan? Nyoe hana dikira sumpah, ini dikira berbohong. Yang sumpah itu mana? Bak demi Allah lôn, kali lôn bagi. Tapi hana tabagi. Beudemi Allah lôn, hana lôn cok. Tapi tanyoe cok. Maka ini dua kena, bohong dan sumpah palsu kita ketika itu. Abang bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kelima, yang dapat menghancurkan puasa tu, wan nadhru bisyahwat. Nyoe adik-adik yang muda-muda. Maka jaga pandangan kita, adik, baik-baik. Sebab kita yang muda-muda galak nyang meu'en-meu'en seupôt, lagèe nyan. Nyang ibu-ibu lagèe nyan cit, bang-abang. Meunyoe deuh takalon lakoe gob bèk galak tanyoe. Deuh takalon inong gob, hana peue galak tanyoe. Nyang ibu-ibu, peue galak tanyoe keu lakoe gob? Nyang na bak lakoe gob, hana bak lakoe tanyoe. Lakoe gob agam, lakoe tanyoe agam cit. Ilôn teungku ka kureueng ganteng, lakoe lôn teungku ka hancô, teungku. Hei, hei, dengar kalian. Hancô kamoe lheueh meukawen ngon awak nyoe. Oh, nyan ganteng kamoe. Lheueh meukawen ngon awak nyoe kamoe keureuja uroe malam demi membahagiakan kalian. Ketika tubuh kami hancur, ketika muka kami jelek, kalian tinggalkan kami, hana akai awak nyoe. Ureueng nyang kon syedara ngon tanyoe, ureueng nyang kon aneuk mak ngon ayah kandong tanyoe, tapi mati-matian kakak dia berjuang untuk kita, tak lain suami kita sendiri. Maka ujoe kalon. Enteuk woe inoe, enteuk kong ka teungeut lakoe tanyoe. Geuhnyan teungeut ujoe peurati putôh muka tanyoe bak muka lakoe ujoe kalon. Aduh, na lagèe rupa ureueng lom lakoe tanyoe. Ijo, ijo. Kenapa ijo? Demi kalian. Demi kalian. Oh, kadang kurang cukup kamoe jok beulanja. Nan nyang kamoe ék useuha. Saba awak nyoe. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Nyan ibu bapak dan bandum. Yang kelima, yang ketiga, geukheun lé Ramadhan bak Allah Taala. Nyan mandum kaitan ngon nyan. Geukheun lé Ramadhan bak Allah Taala, "Ya Allah." Yang ketiga, ini yang paling banyak, yo, yaitu mereka tak menerimaku baik dengan lidahnya ataupun dengan hatinya, yaitu ureueng-ureueng nyang han tem berpuasa di bulan Ramadhan. Maka jih ibu bapak lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe malam nuansa Aidil Fitri mantong. Baru 8 malam kalau hana salah malam nyoe. Mari kita memaafkan satu sama lainnya. Mohon maaf lahir dan batin. Kesalahan syedara nyoe talakée meu'ah, talakée meu'ah. Dan tanyoe bang, nyang na silap ngon syedara tanyoe talakée meu'ah. Bék malée, jangan kalian bersembunyi di balik sifat malu sementara kesalahan itu masih ada. Ingat, meunyoe kesalahan nyoe singoh tapuwoe u hadapan Allah, maka akan mahal harganya. Tabayeue ngon amal, kon ngon péng. Tabayeue singoh ngon desya awak nyang tacok keu tanyoe, kon deungon peue laén. Maka oleh karena demikian, bék malée, bék malée tanyoe untuk talakée meu'ah. Nyoe ibu-ibu lôn tuan bandum malam nyoe, abang-abang lôn tuan bandum malam nyoe. Nyoe apabila na silap sabe-sabe tanyoe, tapeumeu'ah desya. Meunyoe silap teungku tacok ata gob kiban teungku, seb ngon minal aizin wal faizin. Han. Bang, peumeu'ah desya lôn, bang. Tanyoe na tacok ata geuh nyan. Nyang kiban, na meu'ah ngon tacok? Ha. Kalau desya tanyoe di bidang harta, wajéb tapeugah. Wajéb. Peumeu'ah lôn ya, Wah. Kaméng ya Wah saboh umpung, gobnyan lôn tukang peusoe. Kon dikeujot ni? Abéh kacau. Nyan meusti han. Han kupeumeu'ah, bayeue. Lôn bayeue ya, Wah. Tapi, kon jinoe lôn bayeue. Lôn cicil biôh-biôh. Insya Allah lôn bayeue ya, Wah. Ya Wah peumeu'ah desya lôn. Maté tanyoe bang sigohlom habéh tabayeue. Allah kakak yang akan membayar itu semua nanti di hadapan-Nya. Allah yang akan bayeue. Nyoe leubeh tanyoe ureueng nyang tem lakée meu'ah. Peuamphon desya lôn bang. Kaméng bang lôn tukang cok. Hana peuamphon, ka bayeue. Kubayeue bang. Padit kacok nyan, padit kabloe? 15 juta bang. Oh, karena kah ka mengaku bayeue 14 juta mantong. 13 juta, 1 juta lôn kupotong. Ka jeuet. Akhirnya peumeu'ah. Tapeugah bak bang ya. Nyoe bang bék bang kheun-kheun bak gob, malée lôn. Lôn na aneuk, na inong, na keuluwarga di gampông nyoe. Nyoe ka lakée meu'ah, bék bang kheun-kheun bak gob. Teunang kah? Ibang na si bang cok ata gob di gogo. Nah, nama buka. Akhirnya, meunyoe maté tanyoe watée nyan, maka ketika itu ibu bapak Allah yang akan mengampuni dosa kita nantinya. Maka saling memaafkan antara satu dengan yang lainnya. Uqabah pernah diingatkan oleh Rasulullah, "Ya Uqabah, ya, lôn ya Rasulullah, maukah engkau kuajarkan beberapa amalan yang di mana amalan itu dapat pahalanya lebih daripada amalan yang lain?" Oh, lôn ya Allah. Oh, lôn ya Rasulullah. Pertama, sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Nyoe yue sambung tali silaturahmi. Tetangga ngon tetangga, kadang cit salah tetangga ngon tanyoe. Atau salah tanyoe ngon tetangga, atau memang cit salah tetangga ngon tanyoe. Kon na nyoe di bidang tetangga ibu bapak. Kadang teuk tanyoe taadée ija tanyoe bak bajée bak pageue gobnyan han jeuet. Gobnyan geuadée ija bak pageue tanyoe hana masalah. Nyoe salah tetangga. Tanyoe nyang jak lakée meu'ah bak gobnyan. Nyoe pahalanya lebih di hadapan Allah. Makcik, makcik peumeu'ah desya lôn makcik. Makcik peumeu'ah desya lôn. Tanyoe nyang hana salah. Tanyoe yang minta maaf. Kalau amalan lain 100 pahalanya, maka amalan ini 1000 di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yaitu geukheun, "Wa'ti man haramak," berikan orang yang pelit kepadamu. Nyoe adik-adik lôn, yang muda-muda adik. Na kadang sebahagian ngon-ngon tanyoe nyan, rukok meu'en cabot ngon tang, beuna? Cabot ngon tang. Sibak bak itu bi. Meu'en bloe saboh bungkôh peusoh i rumoh. Udeb hantom heu, toh sabe. Na sibak kan? Nyoe meunyoe na ureueng cit lagée nyoe deh, ajuk. Pokok sibak bang. Ka habéh itu dah iti puténg kadang pada nyoe. Juk juk, segala lagi. Nyoe pahalanya peue mantong nyang tajok ibu bapak droe bandum ya. Nyoe leubeh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keulhèe, nyang leubeh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu, ya, wa'fu an man zalamak, maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Nyoe abang-abang lôn tuan nyang pernah ék caleg, kadang na tajok péng tapi hana itôb tanyoe, mereka zalimi kita, maka mulai malam nyoe maafkan kesalahan saudara kita. Agar keupeue? Nyang peue nyang tajok nyoe bang, walaupun dilée desya tajok, agar menjadi amal ibadah bagi kita nantinya. Soe mantong dan peue mantong nyang ka tajok, peumeu'ah aju, peumeu'ah aju. Maka jih ibu bapak ya, nyoe na saboh amalan agar kita mudah bersama Rasulullah nanti di akhirat. Sigohlom awak nyoe teungeut, sigohlom awak nyoe mata teupet, niet ju ngon até ilée. Ya Allah, ka lôn peuamphon desya syedara ulôn nyang meusangkot ngon ulôn. Ka lôn peumeu'ah desya syedara ulôn nyang meusangkot ngon ulôn. Baru tidur. Atau sambung, oleh karena demikian ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu amalan bagi tanyoe ibu. Lôn teungoh lôn ujoe-ujoe cit, lôn pakat awak nyoe sigoe ngon ulôn. Sigohlom teungeut, niet ngon até, "Ya Allah, ka lôn peumeu'ah desya syedara ulôn, neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Insya Allah, dengan demikian, ibu bapak, nantinya kita bisa mudah bertemu dengan Rasulullah di akhirat. Baik untuk diberikan syafaat kepada kita, atau nantinya, dinantinya kita ketika sampai bak titian Siratal Mustaqim adanya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, anyoe ibu bapak ya. Tanyoe na seumayang suboh mujamaah. Tanyoe na zikir tiep beungoh Jumat. Kalau bisa hadir, Bang. Kalau bisa hadir. Aduh, lero. Laén. Peue nyang biasa bak lidah nyang takheun, nyan keuh nyan nyang jiteubiet watée tanyoe keuneuk maté singoh. Peue nyang biasa takheun, nyan keuh nyan biasa nyang jiteubiet watée tanyoe keuneuk meuninggai dunia. Kita meudoa sabe, "Allahumma ja'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina minad dunya qaulan la ilaha illallah." Sementara tanyoe na geupeubuet zikir inoe di masjid, tak mau kita datang, di rumah pun tak ada. Maka bagaimanalah lidah kita terbiasa nanti ketika sakratul maut mampu mengucapkan kalimat thayyibah ini. Maka biasakan. Iji bék le dak gob hana peue. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau bisa, Bang. Ya, kalau bisa, Ibu, ya. Kalau bisa, kalau hana bisa, hana peue jih. Zikir itu jangan terlalu cepat. Boleh terlalu cepat, jih terlalu cepat, tapi bék gadôh huruf. Gini, gini. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Lagée nyan, bék cok sikangkan. Bék lagée nyan. Man burai-burai kamoe lagée nyan meulakée tunggu, jangan samakan kita dengan guru kita. Kadang burai tanyoe ka geuék makam, bék ngon tanyoe. Orang-orang yang makam tarekat, makam hakikat mungkin barangkali itu menjadi zikir bagi mereka. Sementara tanyoe mantong makam awam, mesti habiskan lafaznya. La ilaha illallah. Dia nyanyi. Babe. Nah, ya. Kemudian cara meuratéb tanyoe. Janganlah. Nah, sebagian lagi nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, yang lagi nyan. Nah, yang model angguk-angguk. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, yang model sudah-sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, gitu kan. Nyan peue salah Teungku? Ha. Yang beutôi itu. Gini. Rasulullah pernah mengajarkan Sayyidina Ali, "Ali, lalu tuan ya Rasulullah, ketika engkau berzikir kepada Allah, ketika lidahmu mengatakan la ilah, palingkan mukamu ke kiri. Di ketika lidahmu mengatakan ha illallah ke kanan, palingkan mukamu ke kiri. Di ketika lidahmu mengatakan la ilah, palingkan mukamu ke kanan. Di ketika lidahmu mengatakan ha illallah, palingkan mukamu ke kiri, tekan ke bawah sedikit." Gini, gini, gini. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, gini. Ulôn Teungku meunyoe hana kusudok-sudok, hana khusyuk Teungku. Kiban, ha, sudok ju, sudok ju. Nyang bèk tinggai. Ini, ini, ini. Tanyoe lagi nyoe, Bang. Nyoe minta maaf nyoe bak muka kakak dulu sampaikan. Kepada nyoe katila. Poin 52 dah bèk nari tanyoe nyoe. Tanyoe nyoe Bang, ôk sama hitam tapi keadaan batin kita berbeda. Rambut kita sama hitam tapi keadaan batin kita berbeda. Iji lagèe nyan. Na ureueng lagèe niet, lagèe niet, niet seumayang. Na ureueng nyang bagaih itamong. Allahu Akbar. Bagaih cepat hati menangkap. Allahu Akbar. Na nyang panyang. Allahu Akbar. Na nyang lagèe nyan. Mana ya? Iji na model lagèe nyan. Na nyang model kaca-kaca, pokoknya mau. Nyoe inoe hana lôn kalon, lôn seumayang gampông ini. Na nyang model mangat itamong nyang teurimong lé até, lagèe ureueng keuneuk maté teungoh beungoh. Bar. Ayam model ureueng tarék silèk. Mu. Udah meusilèk ngon malaikat. Kuat habéh. Ayo, pokoknya. Lagi, Pak. Jing. Beutôi Teungku, beutôi. Tapi yang benarnya mana? Yang diajarkan bak tanyoe dalam syariat. Tapak tangan menghadap ke kiblat. Direnggangkan sedikit. Bèk renggang cit lagèe jaroe sanggup. Iyo, udah. Lagèe nyoe. Allah. Ibu jari sejajar dengan nyoe, demi nyoe, peunali. Hah? Kutupang? Ancu dak gona ni nyoe. Demi nyoe. Allahu Akbar. Ah, meunan. Ulôn teungku meunyoe hana kukacak-kacak, hai tamong ni kiban kacak. Nyang bèk tinggai seumayang. Nyang kacak-kacak aju. Allahu Akbar. Bila kami laki-laki, pergelangan tangan kiri digenggam oleh telapak tangan kanan. Lagèe nyoe. Nyang inong, uduk inong. Pakon agam payah mak tubu, mangat bèk meulawan. Agam teuga meulawan. Ni, ni, ni. Allahu Akbar. Kalau trép ka kiban teungku, hana masalah. Itu tujuh alif 14 harkat bacaan tartil. Nyang bèk sambung apa? Kalau ni, kadang trép kita mau ni. Sebab nyan, nyoe. Pasal tak rata ini dalam payah ni, mong. Payah, sebab hana biasa. Ya, Bapak jual yang kopinya. Allahu Akbar. Dia ada ke tamong, pokok jibui tamong. Dak apa-apa. Hana peumalèe awak nyoe. Ulôn malèe, lôn bi dak bangai, lôn bi watèe seumayang jamaah. Bèk peutimang gob udép nyoe. Kita jangan jadi orang lain. Patut menjadi diri sendiri. Nyan nyang paleng mangat, hana peue tapeutimang dak gob. Hana mita udép kok tapeutimang gob, bang. Tanyoe udép kok kakak musti tanyoe. Meuulang kali lôn sampaikan, meuulang kali lôn sampaikan. Meunyoe tapeutimang keu gob, taudép hana mangat. Pajoh bu hana timang. Ikot-ikot hana teumpu salah. Hana nyang beutôi. Tanyoe le péng salah. Kaya ka keureuja uroe malam, uroe tajak u blang, malam tapeumé keudè, ipeugah lé gob. Ikarat, ikarat. Hana ipiôh-piôh. Ikot lé gob. Tanyoe nyang hana keureuja ikot cit, duo tulo. Serba salah, maka hana peue tapeutimang gob. Tanyoe nyang hana aneuk lôn meukawen, ikot cit lé gob. Nyang ramé aneuk pih keunong keu. Kan ya? Adik lôn tu meukawen hana aneuk, alèh sanggong lé. Sang lôn lakoe nyang dapat. Kira-kira tu lakoe ji inong nyang dapat. Tanyoe nyang ramé aneuk pih keunong keu. Ban lahé kalon. Awak buleuen. Inyoe lah. Peue urusan tanyoe gob ngon aneuk lé? Nyang lakoe lé. Tiga bé maneuk, maneuk hana ilakèe tiôn pimpes pada nyoe. Tanyoe meunyoe na gob yakin-yakin maneuk tinggai peugah hana dari jiôh. Haya aju. Kara. Mangat ramé umat Muhammad singoh. Ka ék kah laju ikah, ipoh kong ék. Nyan dong jih keupeue peugah keu gob. Maka udép nyoe bèk tapeutimang gob. Peue nyang pakai mangat tanyoe? Allahu Akbar. Mangat lagèe nyan, lagèe nyan. Iji ôk sama itam, tapi keadaan batin kita sama lagèe istighfar. Na seubahagian gob mangat até istighfar nyan iji ngon hana pakai irama. Na ya? Astaghfirullahaladzim. Wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Nyang maté lampu ya oleh nyoe. Tapi makanya mangat até ya. Tapi na nyang seubahagian mangat pakai irama. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Na nyang lagèe nyan mangat até. Na nyang model mangat até pakai irama jameun. Irama nèk lagèe dilèe. Astaghfirullahaladzim allazi la ilaha. Na nyang lagèe nyan. Makna jih peue? Keadaan ibadah kita jangan samakan dengan orang lain. Kalau kadang nyoe hai keunan bèk takheun keu gob. Nyang meuirama bèk kheun keu nyang hana meuirama, nyang meuirama bèk kheun keu irama jameun, nyang irama jameun bèk kheun keu irama jinoe. Kiban cit, ibadah lanjut lagèe biasa. Meunyoe bak ibadah tanyoe mupake, bang. Kalau bak ibadah kita itu bercerai-berai, nyang pok-pok jaroe tu syaitan. Kon nyan jih. Sama lagèe seumayang taraweh tanyoe nyoe. Na nyang 20, na nyang lapan. Bèk mupake lapan-lapan ju. Nyang 20, ayak ju. Hei, Teungku, hana masalah ju. Nyang lapan, meunan imum kadang deuek nyang lapan, ka habéh lapan, nyang 20 mantong seumayang teubiet meu'en lé siat, deuek ka witir deuek tamong lom. Kon jeuet. Oh, lôn meu'en lom paih Teungku. Jak woe, seumayang witir di rumoh. Hana masalah. Bèk nyang lapan peugah keu nyang 20, nyang 20 peusalah nyang lapan. Hana indah, pakon? Meunyoe ka tapeusalah lagèe nyoe, nyang untông tu, ureueng hana seumayang. Kadang awak nyang paki tu tapi ji, gèt lagèe tanyoe hana seumayang. Ka gèt lagèe ji. Kon meugeulanteu dak buet ah. Meunan awaknyan, bak bagi-bagi. Cit lagèe nyan ji. Meunan, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe tiep beungoh tanyoe na zikir. Tiep beungoh, tiep beungoh na zikir tiep beungoh Jumat apa na? Aja. Mayang tuboh jak, ya, jamaah nya. Zikir jak. Ada hati tanyoe. Tanyoe meuratéb bang peureulèe teuga. Sabab tanyoe mantong meuibli, meuantu. Peureulèe beuteuga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Peureulèe lagèe nyan keupeue? Supaya yo syaitan. Mana ibu kamu tanyoe? Bak lawan keupeue? Laju, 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 laju. Hai dia jak. Tapi meunyoe slow, meunyoe model-model tanyoe. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nyoe meunyoe model nyoe tameuratéb bang, kalau habéh tiga kali, kamu kujoe-kujoe ju babah lagèe seumayang. Ya, betul tanyoe. Cit lagèe nyan jih. Dan tanyoe pimpinan zikir jangan terlalu lambat. Bèk meunan. Sebab dapat lima ureueng ramé. Jangan terlalu cepat dan terlalu lambat. Sama lagèe tanyoe geuyue meudoa, bèk panyang dak, bèk paneuk dak. Meunyoe panyang dak, susah gob. Paneuk dak, rugoe gob. Tanyoe undangan baca samadiyah, hukum masyarakat tanyoe. Bèk paneuk dak baca doa. Dan bèk panyang dak. Meunyoe ka panyang-panyang hana lé. Nyoe keuneuk pimpinan lé nyoe dak lé tunggu-tunggu. Ka panyang, cuma makmum nyang tukang peuamin hana lé peuamin, na kai peuduek ateueh pai. Amin, amin, amin. Trép sampoe ipiôh tunggu. Dak sosok juga. Hana lé. Sebab meunyoe ka panyang hana bisa. Oh, Teungku, lôn biasa meunyoe meudoa panyang, Teungku. Jeuet panyang, bèk pakat gob. Keudroe dalam agama na. Dui ju trok rumoh, masalah hai. Tapi meunyoe meujamaah sebab lam kawan nyan teuk na nyang dalam baju bu. Na nyang pandai mupake ngon inoe. Amin, ya kan? Amin. Nyang dalam baju bu, si ngomong bilang, jadi buat bu, hai gitu. Jangan terlalu lama, pendek-pendek, singkat, padat, selesai pekerjaan. Gini, gini. Tanyoe harus mengerti. Tanyoe tawoe gampông, dia pada timang cit ureueng gampông. Nyan adik-adik dan tunggu-tunggu ya. Nyoe makmum ka lagèe nyoe amin. Amin. Nyoe mata ureueng hana lé bak bingkeng rumoh gob ju. Bak lodeng sigoe-goe nyoe meunyoe model lagèe nyoe padit seumiké. Amin. Nyoe meunyoe na raseuki sang lagèe nyoe, nyoe padit mete. Ukuran habéh doa, habéh mete-mete ya dong ji. Ngam pèng kamu ju. Ya, ya, ya. Na lalè ngon cicak? Amin. Amin. Na bambang sini tengah trok keu cicak, gaplung, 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 gaplung. Bulu bung keumah tu. Ya. Makai pendek. Mangat. Kamoe jamaah mangat. Ha. Amin. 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 Bupanyang biôh dah kena amin. Tengah bèk biôh lagi. Amin. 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 Kalau makna amin, aman. Tenang. Amin. Amin. Makna jih peue? Astajib. Atau istajib. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Nyan makna istajib. Kalau amin, amin. Amin. Tenang. Teungku ka meukuboh ié babah doa. Tanyoe likot, amin, tenang bu, tenang, tenang bu. Amin, tenang. Malaikat ka tiga likot. Ya kan? Makanya tanyoe makmum beucie-cie. Amin. Teurimong doa teungku lôn, ya Allah. Nyang coh doa sunat tapeuamin teungku. Doa nyang sunat tapeuamin kakak ibu lôn tuan bandum. Doa nyang dibaca jeulaih tadeungoe. Nyan lagèe meuho. Sebab na seubahagian kamoe nyoe ibu bapak ureueng meudoa, imok-mok doa, imok-mok, imok-mok. Ikak-kak doa cayée doa teungku. Linyé, leuiet doa teungku. Allahumma rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan lagu amin. Hana sunat tapeuamin, Pak. Pakon? Han tateupeue peue nyang teungoh ilakèe. Kadang si ilakèe beumaté nyoe, ho nyoe. Hanya. Oh, teungku brôk tasangka keu teungku laén teungku. Kon masalah brôk sangka, ikhtiar untuk hati-hati. Kadang soe teupeu lam imok-mok mata nyoe ilakèe beumaté. Utang lôn bak jih bubagah maté. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku lôn ya Allah. Geuteurimong lé Allah. Woe rumoh jih kupi teurok maté. Beri. Kiban cit lagèe nyan teungku. Meunyoe ka mulai mop-mop doa lagèe nyan, balek ju keu lagèe amphon Allah Taala. Ya Allah, Tuhanku, kon hana beuamin, ya Allah, kon brôk sangka, ka hanco dah doa ka, ya Allah. Tak brat hanco ka, ya Allah. Lagèe ma, ya Allah. Dan doa droe tanyoe. Nyang lagèe ibu-ibu, nyang lagèe ingat apa? Kakak-kakak lôn mandum adik-adik nyang lakoe-lakoe awak nyoe teungku. Nyoe kadang na jamaah suboh awak nyoe di rumoh. Gobnyan imum lakoe, imum tanyoe makmum, gobnyan meudoa tanyoe peuamin, nyoe beuingat. Meunyoe imok-mok doa bèk peuamin barang dah. Kadang ilakèe saboh teuk. Hanco tanyoe. Ingat lah. Oh, lakoe lôn teungku, teungku hana mungkin lagèe nyan teungku. Bèk wak lôn pike teungku hana buet. Lagèe ureueng teungku, lagèe ureueng teungku. Lôn nanti. Kamoe até kamoe, pantang meuriyeuk. Ya, ya. Nyan bèk peuamin. Tanyoe likot. Bawah pintu itu. Tak lanjut lagi. Nyawa dan kurang izin keu saboh teuk, izin keu saboh teuk, ya Allah, izin keu saboh teuk, ya Allah, izin keu saboh teuk, ya Allah, izin keu teken surat. Tanyoe likot. Amin. Terima doa lakoe lôn, ya Allah. Terima. Geuteurimong lé Allah Taala. Lam teungeut jaga nyoe. Entang toh butege. Oh, nyoe seulamat. Makajih meunyoe na lakoe tanyoe doa imok-mok, nyan lheueh meudoa teuk, duek ju ikeue tanyoe. Teuingat lôn ayah nyang teumok-mok, peue lagèe nyan. Ka na peugah beujeulaih. Lagèe saboh teuk. Nah, nè. Nyoe ka trok hana aneuk, lakèe bak Allah Taala beuna aneuk tanyoe. Oh, nyan jeuet. Lakèe saboh teuk bujur. Oh, ya? Bèk peunamin barang kau. Makanya adik-adik lôn, jangan terlalu lama, jangan terlalu panjang. Ya, ureueng latih lagèe nyan cit. Tanyoe nyang pimpinan zikir, tanyoe pimpinan Samadiyah. Lagèe nyan cit, jangan terlalu lambat. Beungèh gob keu tanyoe. Terlalu lambat kan anak cit. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahman. Nyan mudah, yo. Kon jih nyoe ngon ipakat. Nyan woe, ada pakat, bunoe teungoh deungoe. Tadi cobalah usahakan imbangi. Nyoe keu adik-adik nyang woe di pesantren. Nyoe kan tanyoe di rumoh raya mantong di dayah, kan mantong di gampông. Maka cobalah, kadang sigoe-goe teungku imum, abu imum tanyoe geujok mikrofon bak tanyoe. Teungku, teungku nyang meudoa kali nyoe teungku. Lagèe nyan jih, tanyoe nyang meudoa. Cobalah imbangi keadaan kampung tanyoe. Kenapa kadang-kadang ureueng gampông nyoe le beungèh keu teungku? Awak nyan lagèe nyan jih. Ingat nyoe, jangan kalian marah kepada teungku-teungku angka. Bèk awak nyoe beungèh-beungèh keu teungku. Teungku nyoe ibu bapak, sebejat apapun mereka, tapi mereka mengandung ada ilmu Allah pada mereka. Bila mereka maksiat kepada Allah, benci mantong bak buet, bèk benci bak ureueng jih. Tak bisa. Bèk. Di lôn teungku gampông lôn teungku hancô dak buet teungku. Kiban teungku bak buet inong beungèh. Padahai baju kanu ri hôi jih. Teungku jauh bang bu. Mati hôi cit lôn. Lôn banci bak buet. Nyoe untuk baju. Meudoa keu yuga beutôi. Nyoe teungku hana yakin lé lôn. Tapi bèk cit lagèe nyan. Sebab Allah geuteurimong doa nyoe ibu bapak hana meusti bak ureueng malém dah. Kon meusti bak ureueng nyang hana maksiet. Kon meusti bak ureueng nyang, Allah itu bukan pendendam adanya. Pancuri, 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 pancuri. Geuteurimong doa lé Allah Taala. Makanya mita-mita pancuri hana teumé. Sekarang itu, ibu doa. Oh, Allah, beuseulamat malam nyoe, ya Allah, beuseulamat malam nyoe, ya Allah, beuseulamat malam nyoe, meunyoe timu di awak nyoe hancô muka nyoe, ya Allah. Seulamat malam nyoe, aku balik, ya Allah, malam singoh. Selamat. Apakah Allah benci kepada dia? Tidak. Apakah dia lebih hina dibandingkan kita? Belum tentu, Bapak. Ingat, no. Ingat. Bèk keuneuk tapeugah takalon gob, umpama jih kon takalon gob saboh-saboh buet ureueng nyoe, di ketika dia bermaksiat kepada Allah, kita merasa lebih baik daripada mereka. Belum tentu. Bahkan kadang boleh jadi dia yang menjadi penghuni surga di akhirat nanti dibandingkan kita. Hana peue leubeh, hana peue masa leubeh. Ini nyoe biôh-biôh nyoe. Nyoe bagi abang-abang nyang na di gampông nyoe, Bang. Eh, kan? Nyoe malang nyoe, nyoe malang nyoe. Terkenal. Ilôn pun na ikot-ikot. Lagèe contoh peue nyoe, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah adinda Bulaôt, lakèe meu'ah. Ilôn tidak pernah ikut kalon-kalon jih. Cuma di kalon keram nyoe tiga kau. Namun, belum tentu kita lebih baik daripada beliau. Belum tentu kita lebih baik daripada orang yang maksiat. Belum tentu kita lebih baik daripada orang yang tidak sholat. Belum tentu. Bila Allah berkehendak, suatu saat nanti Allah balik batinnya untuk bisa taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi banci lagèe nyan teungku, kita wajib mengajar, bukan memveto. Nyan. Bèk tapike tanyoe na tajak beuet si A, na tajak beuet 5 thôn, 8 thôn, 12 thôn. Ah, ka tinggai keramat gohlom teuntèe. Ingat kalian sejarah daripada Syekh Bersisat, para wali Allah berguru kepada beliau. Tapi apa? Di ketika sakratul maut datang menjemputnya, dalam keadaan mati kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillahi min dzalik. Maka tanyoe bèk merasa leubeh gèt. Jangan merasa kita lebih tua daripada orang lain. Jangan merasa kita lebih baik daripada orang lain. Wajib di ketika na ngon dengan maksiat kepada Allah, wajib bagi kita mengajak mereka untuk kembali. Wajib mengajak, bukan untuk menghina dan memveto bahwa mereka itu atau neraka. Kalau mungkin je. Nyoe ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nyoe, nyoe, nyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka, nyoe tuboh na zikir, zikir. Tanyoe bagi nyang mangat zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boleh. Kan? Beukancang biuk, jeuet. Hana masalah. Nyang bèk ingat, cok sikangkan. Gurèe-gurèe tanyoe cok sikangkan, bèk beusama keadaan batin guru kita dengan kita. Tanyoe mantong lagèe nyoe, Bang, biasa mantong peujalan. Lagèe seumayang cit. Kadang seumayang gurèe tanyoe na nyang kancang, seumayang, Allahu Akbar, seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa mereka bisa khusyuk begitu sholat? Karena batin beliau telah terlatih adanya. Lagèe-lagèe tanyoe, Bang, hana bisa seumayang bagah kakak. Sebab bang peulaén, batin tanyoe mantong lambat, batin tanyoe mantong meulèe. Taseumayang inoe gampông nyoe, até tanyoe idéh, bidok. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Peukadok awak mukmin kadang peukadok. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ah, tai kadok. Tanyoe nyang tanyong, tanyoe nyang jaweueb. Dalam seumayang. Maka lagèe nyan batin tanyoe. Jadi, karena demikian, ibu bapak dan bandum, usahakanlah di ketika sholat supaya mudah khusyuk, supaya mudah. Nyan udah usaha, lôn gohlom khusyuk cit, cuma udah usaha-usaha. Bacaan jangan terlalu cepat. Walaupun guru kita cepat membaca, kita jangan terlalu cepat, karena batin kita tak sama dengan guru-guru kita. Jangan samakan keadaan tanyoe dengan keadaan guru-guru tanyoe nyang na di gampông di tanyoe nyoe. Gurèe-gurèe tanyoe ka glé, gurèe tanyoe nyan, guru-guru kita, abu-abu kita itu, mereka sudah bersih batinnya dan terlatih batinnya. Abang, bapak, ibu, tuan bandum. Peuet dua. Untuk baroe peuet dua. Mai Sabang ho kadang beda meuwi. Peuet dua. Peuet dua kali 20. 90 juta beudapèt keu jeulamèe dah. Dalam keupeuneuwoe. Mahan teuingat tanyoe. Teukeunong meukawen 20 manyam. Dua tu. Teumeuteun apa tanyoe? Awak nyoe. Jaga droe awak nyoe. Meunyoe jak bak jalan meu-mé Honda, biar 44 Honda. Awak nyoe kadang meukawen. 44 Honda hana peugalak dah peugah lé gobnyan nyoe, hana peugalak dah nyoe. Mantap kah, mantap kah, mantap. Ha, jungkat laju dah nyoe. Saboh ban Honda. Teukeudi rubah patah gigoe, soe nyang tanggong? Kon tanyoe siap. Nyoe adik-adik nyang gohlom meukawen, nyang muda-muda, adik kalian laki-laki, kalau tak punya gigi, siap sama kalian. Nyoe adik-adik nyang inong-inong hana gigoe jak lamar nyoe teuh nyoe. Hana keupeue-adok nyoe. Watèe ikim kong gleh seupôt tu. Lagèe tamong lam buah hira ai. Jangan. Oke ya, baik-baik. Jak mohon dah biasa-biasa tu. Insya-Allah dengan demikian aman kita. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kan? Jadi ibu bapak, itulah kelebihan daripada kita umat Nabi Muhammad, diberikan oleh Allah miet amalan, kemudian banyak labanya, banyak fadilahnya. Mewakafkan Al-Quran, ya kan? Seiring Al-Quran masih dibaca dengan wakaf kita itu, pahalanya mengalir selalu kepada kita. Tawakaf tanoh untuk pesantren, tawakaf tanoh untuk dayah, tawakaf seumén untuk masjid. Selama seumén masih dipakai, selama itu pula pahala akan selalu sampai kepada kita. Dan ibu-ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, kita laki-laki sebagai suami seorang pemimpin, ingat abang tuan bandum, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh keucamatan nyang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watée nyan keuchik akan geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyan keuh nyoe. Makanya bak keuchik yue awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat, ajak. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan. Nyan dong. Supaya glah dari panggilan Allah singoh. Ganya ji. Keuchik? Padum thon nyoe keuchik? Lapan. Padum thon kah? Dua boh periode malaikat. Mangat tak awak ngon lôn malaikat? Periode. Berapa orang? Amé malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat malaikat. Kon Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya malaikat, saya keuchik. Meurumpok awak nyang teungoh meu'en slot na katam? Na malaikat, na tiga boh na cik ina. Umpama. Mana alhamdulillah. Awak nyang duduk bak pantai bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Ndak, malaikat. Urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureueng duek bak pantai. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Nah, aneuk-aneuk tanyoe nyang duek di panti, umpama jih enteuk kon itam lé bak keuchik, atau itam lé ketua pemuda, bèk inan, bèk inan, bèk inan. Bèk inan. Trok mak agak garang liu. Katam, katam dulu. Galak-galak ai. Nyoe desya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah, ngon dia, kah, ngon dia, ngon dia, ngon kah. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Tanyoe woe ju, hana peue panyang lé ya. Keubek tam dulu. Hana payah tam. Tanyoe woe ju. Teungoh beungoh iduek lam tam lom, trok lom cit woe lom. Teungoh beungoh iduek lam tam lom, woe lom. Dia lagèe nyan dong bèk bantah. Nyan tabantah kamu. Keupayah tam, hana kutam, keupayah inoe. Lagèe nyan cit, woe ju tanyoe. Pakak kutam dak, pakak jak woe. Hana peue dak karat nyoe, nyoe ilap nyoe. Cit basa-basa kurong si'oh nyoe. Woe tanyoe. Singoh nyan na tam dah, singoh nyan na tam dah. Bèk peuleueh. Eh, dak tam nyan. Mak ai mantong na ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleueh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam hana tam nyan. Masalah peuleueh keuwajiban tanyoe di pengadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe ibu bapak sulit masuk ke surga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam kamoe. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang keuwajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watèe mantong udép lam donya. Mupayek-payek, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuman nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Terpaksa preh kamoe. Preh ka pintu. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang nyoe kak? Aneh. Trép awak saleuem bang kak, ha, kong beulaén, seulama meukawen ngon kak hareuem hana teubicu meusalam sigoe. Seulamat kadang. Preh. Ah, awaknyan preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awaknyoe. Teubiet-teubiet hamba bèk. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe jih. Awaknyan teubiet-teubiet han ka han. Nyoe urusan awaknyan. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Teuma laén lah. Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, hana seumayang. Geuh nyan jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng main judi, meunyoe na ureueng main judi sampai tanyoe, dam jih, wajib dam. Ikam ka main. Mai bang, bang laén. Kami minta. Pokoknya bang, kami kan. Dadah. Dah. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat gata. Kami ambil dua. Dah. Keupeue jak tam tu? Bang tam mamak. Ilôn kutam kah mangat lé lôn di akhirat singoh dua boh lé tu. Setidak singoh lé bak kutam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Menyek-nyek tak udép kah. Lambung dah laôt dengan tu. Nyan dah ji. Kami ji. Tanyoe hana seumayang, na kok hana seumayang? Yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, geuh nyan. Aneuk yue seumayang, bah. Dan didik, ajarkan anak kita tentang sholat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen buleuen Syawal nyoe. Jadi, mari sama-sama geutanyoe menyambung tali silaturahmi tabi-tabi geutanyoe. Na nyang mupake tabi-tabi geutanyoe nyang lagèe geupeugah lé Pak Keuchik. Ini kan baru siap kita itu pileg ya. Pemilihan caleg, kemudian pemilihan macam lah gajah guda. Na nyang selisih paham, abang-abang lôn nyang caleg talu bang. Peumeu'ah laju. Péng-péng awak nyoe nyang ka icok lé awak nyoe keuidin ju keu nyan. Hana peue preh lé pulang, hana pulang lé, maté hana pulang. Peumeu'ah ju. Nyan ji. Nyan ju maté, ya Allah, Tuhanku, péng lé icok lé awak nyan. Ka lôn peuamphon donya akhirat, ya Allah, hana lôn peudesya awak nyan donya akhirat. Dah hana itôb lôn hangkeuh. Ka lôn peuamphon, ya Allah. Jeuet nyan dong ji. Tim-tim sukses nyang hana-hana bagi péng caleg, tapeuhabéh droe-droe tanyoe jak lakèe meu'ah. Lagèe nyan. Kon na tim-tim sukses kan. Jeuet 20 juta bagi 10. 10 juta nyang meusa-meusa habéh. Keunan nyan, lakèe meu'ah. Meunyoe na péng pulang balek. Nyoe ibu-ibu, meunyoe na nyang le cok péng roh nyan pulang balek jeuet cit. Leubeh gèt. Hana lé teungku ka abéh lakèe bak ayah aneuk miet. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Ingat ya, péng 300, péng 200, péng 1 juta nyang tacok nyoe ibu bapak, kita beli beras, kita beli nyoe beli jih, dipajoh lé aneuk tanyoe, dipajoh, tapajoh itanyoe, dan nasi itu menjadi darah daging bagi kita, dan ketika itulah tubuh kita beu-o untuk ibadah kepada Allah. Pakon? Karena tumbuh dia daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, kalau na péng, pulang balek, nyang hana dok-dok pulang balek. Bak awai lom tapulang, lom minggu bak awai lom. Bak awai keu bak awai. Ilôn tugaih lôn peugah. Setidak jih malaikat singoh na peue lôn peutanggong jaweueb, ka jeuet. Na ceuramah di Sabang Teungku Ismail, Ismail? Na malaikat. Di Imeudeh? Na malaikat. Na teupeugah yue pulang péng calek ureueng? Na malaikat. Pakon hana pulang? Batat tungang malaikat. Selesai lom. Ilôn kan peuglah-glah droe jih. Nyang meu'en glah-glah droe jih dong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Aidil Fitri, halal bihalal, menghalalkan kesalahan saudara kita terhadap diri kita dan tamat tatem jak lakèe haleue desya-desya tanyoe bak syedara tanyoe. Peumeu'ah desya lôn bang. Tapi ingat, kalau dosa yang berkaitan dengan harta, wajib peugah. Jak bak caleg. Peuampôn desya lôn bang. Péng bang 300 nyoe lôn cok. Tapi hana kutôp bang. Oh, ramé bak jok bang. Kusampôh mandum teupatut ada bang. Hana kupandang bang. Teungoh meukarat dak dia. Alhamdulillah, nyoe kali lagèe nyan ka mengaku ka kupeumeu'ah. Teungoh lagèe nyan lom. Rencana bang. Peumeu'ah desya lôn, Pak. Kaméng bapak nyang saboh umpung, Pak. Lôn tukang peusoh, Pak. Kon teukeupak ya, Pak. Mak kah peusoh. Tatat jaroe. Habéh kacau. Sip han, Pak. Woi, nang kusambung lah berdua boh ti. Bapak peumeu'ah desya lôn, Pak. Jawa peumeu'ah desya lôn, Jawa. Han kupeumeu'ah. Ka jeuet hana Jawa peumeu'ah. Nyoe ka lôn mengaku. Kaméng Jawa lôn bayeue. 15 boh hana ka tinggai meusaboh. Nyang untông umpung hana lagot ya. Lagot umpung, umpung, umpung kupeue lam untông aja. Padum ka peubloe nyan? 15 juta. Jeuet cit, nyoe karena kah ka mengaku, tabayeue 14 juta nyoe. 1 juta diskon. Diskon mengaku. Jeuet ya, Wak. Insya Allah teungoh lôn bayeue ya, Wak. Hana kubayeue sigoe ya, Wak, kubayeue biôk-biôk. Nyoe teutap lôn bayeue. Lôn ngieng tobat bak Allah Taala. Ya, Wak, peuampôn desya lôn ya, Wak. Nyoe ateueh na utang lôn. Maté tanyoe bang, gohlom sempat tabayeue umpama jih. Maté tanyoe gohlom sempat tabayeue. Allah nanti yang akan membayar kambing ini di akhirat. Nyoe leubeh ureueng mengaku. Allah sangat sayang kepada orang yang jantan mengakui kesalahannya. Nyoe lôn bayeue ya, Wak. Tapi lagèe nyoe ya, Wak, kon. Bèk ya, Wak, peugah-peugah bak gob, Bu. Bak kepala ilôn di Imeulé, aneuk lôn inoe, inong lôn inoe, mak tuan lôn inoe, bang lôn inoe, malèe lôn, malèe syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn mengaku, bèk ya, Wak, peugah-peugah bak gob, Bu. Teunang, Kak, hana ya, Wak, peugah tu. Ya, Wak, kawin cit, ya, Wak, cit ata gob. Tenang, tenang, ya, Wak. Man beda kamoe ya, Wak, ka mengaku ya, Wak, hana ya, Wak, mengaku. Nyan dua boh kaméng aku ada ya, Wak, nyang kacau aduh. Nyang kena ya, Wak, peumeu'ah. Pakai. Ya, Wak, nyoe pi meujaneng cit, Bu. Geh nyan jih. Lakèe meu'ah. Geh nyan. Ya, minta maaf sesama kita. Sil man qata'ak. Sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu, maka pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ini sambung, sambung, sambung. Nah, ureueng nyang mupaki ngon tanyoe, tanyoe tajak. Inong tanyoe salah, ipeusalah tanyoe, tanyoe lakèe meu'ah bak inong tanyoe. Nyang leubeh gèt, ka peumeu'ah bang dek, ka silap bang. Hana banduri kah meuburuk. Ka peumeu'ah bang. Bagah meu'ah, oke. Tapi biasa ya agam mangat lakèe meu'ah. Hana ego. Ka jeuet lôn salah. Desya lôn. Silap lôn. Nggih. Inong walaupun jisalah payah lakée meu'ah. Payah jilakée meu'ah. Adak meulakée meu'ah meukayét. Oh, keu salah lôn, meu'ah desya lôn, singoh tanyoe, singoh tanyoe bèk lagée nyan cit ngon lôn. Lagi kita mah. Ha kan? Ha, gitu. Jadi walaupun inong tanyoe nyang salah, tanyoe lakée meu'ah bak inong tanyoe. Ini bukan siapa yang salah, siapa yang tidaknya. Siapa yang lebih dulu mau memperbaiki hubungan, nyoe yang lebih pahala di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu lagée nyan cit. Kalau seandai desya nyang paleng le tanyoe kakak, nyang keu desya ngon ureueng nyang paleng toe ngon tanyoe. Meunyoe tanyoe sidroe inong malah ko nyang paleng toe. Makanya lakée meu'ah. Bèk tapreh sithon dua goe, kadang hana trok watée maté. Leubeh gét lakée meu'ah 3 minggu sigoe, siuroe sigoe bèk cit nyek-nyek dah. Nanti uroe lakée meu'ah, ampôn desya ayah ni. Ampôn desya ayah ni. Ampôn desya. Beureugen cit kamoe. 3 minggu sigoe. Watée woe lakoe ngon seumayang Jumaat. Cok inan momen yang terbaik untuk kita meminta maaf. Woe seumayang Jumaat, tanyoe preh bak pintoe inan, dibuka pintoe, ka na tanyoe likot pintoe inan. Ampôn desya lôn ayah. Peumulaan nyoe teungoh peumulai ju. Teuntée lakoe dan teukeujot, "Eh, pakon kah kamoe maté?" Ka keuneuk meunati lôn tiep uroe Jumaat meulakée ampôn bak tanyoe, tapeuampôn desya lôn ayah. Tanyoe agam bang meunyoe ka item lakée meu'ah inong lagée nyoe bèk tamuayang. Cok ju ilée. Nyoe momen-momen payah untuk diulang loh. Tanyoe agam kadang-kadang teuga tamuayang. Ampôn desya lôn ayah. Aleh, ampôn, ampôn. Kupi, kupi, kata kamu. Untuk kupi, nyan cok ilée. Ka peuampôn cit desya lôn. Ilôn kutem lakée ampôn uroe Jumaat bak lakoe lôn Teungku watée woe seumayang Jumaat. Tapi masalah jinoe Teungku lakoe lôn han item jak bak Jumaat. Cit nyoe. Ilôn lakoe lôn na Teungku meunyoe ka trok watée Jumaat ka teungeut ih. Cit teugantung nyoe ih. Nyan pagi Teungku. Nyoe cit. Nyoe bak kakak jalan. Mudah. Watée gob ka woe Jumaat cit kon teungeut. Peugah ju. Ayah hai. Ayah hai. Ah, peuampôn desya lôn. Kon teukeujot dah ya. Pakon kah? Ya kan? Ka keuneuk lam até, ilôn nak tulakée meu'ah bak tanyoe tiep Jumaat, tiep-tiep gob woe Jumaat, tiep-tiep tanyoe woe Jumaat. 3 minggu sigoe, ka keuneuk lam até lôn lagée nyan. Bèk meusangkot lôn di akhirat, tengok. Nyoe teukeudi meuninggai lôn uroe Kamis 3 minggu nyang na desya lôn ngon tanyoe. Mé tanyoe hana jak Jumaat, gob ka abéh iwoe, maka ilôn peugah tanyoe. Ampôn desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe ka item jak Jumaat. Ngon nyan sadar kan. Lam até, walaupun ipet mata lam até, mari dah. Gét that inong. Muat ukeue teungoh 'oh kujak. Kadang. Tinggal lôn lé teungoh. Ya. Kadang ngon nyan. Tapi meunyoe lakoe tanyoe han item jak Jumaat, Teungku tayue jak Jumaat, jeuet Teungku, jeuet, tapi beuseulo cara yue. Ayah hai jak Jumaat. Tanyoe ka tuha. Oh, ka putéh. Seulama meukawen ngon lôn, asai gohlom na lôn tuh bak Jumaat na. Jak bak Jumaat, alah awak nyoe, lôn leumoh dak lôn. Oh, he, sakét dak badan. Ku jak intat. Cok saluk seumpom lam rek intat lagi. Bèk awak nyoe peugah bak kamoe meudot-dot. Kamoe agam peugah dak ilak. Jak mak. Ka tuha, hana malèe. Nyoe ka awak Jumaat ka digantung, meuiblis, meujén. Dari akai meujén trok bak ureueng, ureueng-ureueng ka lagèe jén. Meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe peugah, kamoe beudôh. Jumaat mak kah? Tajak kah? Lagèe nyan. Jadi kamoe kon, kamoe kon, kalau lembut cara kalian, teuadé kamoe. Nyan dong. Tapi kalau keras kalian, payah piléh gigoe. Nyan kan kamoe agam. Kamoe ada payah-payah kamoe. Slow kalian, lebai kami. Keras kalian, tegang kamoe. Bis. Itu ya, jalin tali silaturahmi tabi-tabi geutanyoe, tameugét tabi-tabi geutanyoe, agar kenapa? Kita bisa hidup bahagia di dunia dan di akhirat nanti. Orang memutuskan tali silaturahmi, mupake tabi-tabi. tanyoe. Di donya kon udeb hana mangat, trok u akhirat apalagi nantinya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, poh 11 lewat kan, ibu bapak. Jadi, sijeuem siteungoh, hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit teupeh hati, inoe lôn lakée meu'ah, bri that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biôh nyan tawoe ju na beutakarat di ka teungoh malam ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina, li ustadzina wa li masyaikhina, wa li jiranina wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asa'a ilaina, wa li ikhwanina wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal